bai rwsukha kubui kubui. So hello guys, once again welcome back to my YouTube channel L Voice. Tei haini hai norok bagwi video fresh tei kwtal new reaction twi phaiphikha tini, tei haini hai video channel channel tei norok belai hambai yapharna muchungo, tamo norok aswk support khaikha. Mane tabuk kisa weather hamya bwla change wngo hai bagwi mwkhang rogo to bothrai obo je saka miya horo ma tamni khaisi maliya. Puila simi paiplaya jora pura video thanda babe misti khe pura naidi misti khe thanda babe. And then channel o kwtal kotak swk porjonto hwnkhe please subscribe khai ridi, mane kwchakno pura sara khai ridi, thanda babe tei plus bell icon sindi, and tola Insta ID phai tong hana, aro bo follow khai di. Hwnkhe video no puila simi paiplaya jora naidi, tei sa haini masa phiro. Hwnkhe phai tini music di thang ligina, tini music video hwnkha khe belai no fresh tei plus kwtal kokjak, ekdin wngkha, miya release wngo, hwnkhe tini ang reaction khai tongo, hwnkhe norok khna nuknai. Amo hai ta. Actually khna ya tini nuknai thanda babe khe. Kubui Kubui full music video, Simon and Sriti. Oh, Simon bai Sriti. Hwnkhe singer hwnkhe Manik and Jesmi. Paiplaya jora nai logi ri tongdi hwnkhe se video interest nang bo jaga tamo bahai rok saiman. So phari, bili bisile kari chenglai sinai. Three, two, one, music. Present by Tinku Debbarma. Oh, o channel tini sound mari ganai. Sponsor by tamoni symbol nukdi. Hello. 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 Oh. Nwng khna free da? Free no. Hwnkhe nwng ang bai khna kaisa jaga thang da mano? Kaisa jaga thang da mano? Mano. Mano. Da ko. Da ko. Wah, gosikha hai da. Oi. Oh, dari sokoi ka. Sal chengsama, chengsama, chengsama. Tal. Sal chengsama, chengsama, chengsama. Tal pirsama, pirsama, pirsama. Sal chengsama, chengsama, chengsama. Tal pirsama, pirsama, pirsama. Sal chengsama hai hamjakma ani. Tal pirsama hai naithokma nini. Sal chengsama hai hamjakma nini. Tal pirsama hai naithokma nini. O bwkha nono. O bwkha nono. O bwkha nono rwui rwsukha kubui kubui. O bwkha nono rwui rwsukha kubui kubui. Moja tong de. Haiba thaising nukha. Ang beat interest nang tong bagwi video no push khai norokno kok saliya ba tabuk transition change wngkha another, another jaga sogwi kha ba. Bathakhe kok sasinai. Bo jaga ang kok sana muchungkha hwnmale. Je jaga o bwrwi bai chwla tong di. Swkang video no phunuknai aboni pore kok sasinai do. Swkang kisa wngo khaigana, sogana tong di. O jaga o borok kwnwi mwsai tongmani pore bwrwi ukulok tei side twi khar thango. Hwnkhe a jaga o beat tam phai twk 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 beat phaio. Hwnkhe a jaga o khe transition khapiya, wngjakliya. Ang kok kwbang sajakha, haiphano ma sasinai tamo himale nai do. Je jaga o twk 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 a jaga clip rok phano plik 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 khai kwbangma system tongo je a bwrwi ukulok tei khar thangmani no bol mankhamu, mane hui mankhamu. Obo kaisa belai no looking odd, tamoni sanai naithokya ya kha ba kaisa, tamoni sanai kaisa kwrwi diba je pura milik wngliya ta kaisa kwsa gwnang hai wngkha ta. Obo, obo naitho, obo, obo. O bwkha nono. O bwkha nono. Iko tabuk. O bwkha nono rwui rwsukha kubui kubui. O bwkha nono rwui rwsukha kubui kubui. Oh, wah, jagai kiri kha. Oh, wah, chwla bwsa kwchwng ba. Oh. Wah, kiri kha, bini bai. Bini bai chwla, pura mirik, pura mirik. Bwkhani o jala, nini bagwi no. Hamjakma ani, nini bagwi no. Salburum uansugo ani chaduno. Molburum malaithung chwng kwrwino. Mo hakhe no tongnai thwiya sak ang nwng bai. Mo hakhe no tongnai thwiya sak nwng bai. O bwkha nono. O bwkha nono. O bwkha nono rwui rwsukha kubui kubui. O bwkha nono rwui. chakha, salsa nukya khe no. Risi no nango, risi no nango, kobor wajao, aha kobor wajao. Lyrics no ma mwnwi, lyrics si manno. Salsa nukya khe no risi nangphu. Tamni bagwi, mane hamjakmani aswk kobor salsa nukya khe si risi nangphu. Abo khapiya. Bui bai nugo khe risi nangmo. Bui bai nugo da hinkha ya khe salsa nukya khe risi nangmo. Tongni tei khai nai khe na. Tobono salsa nukya bai risi nangmo. Abo le khapiliya. Risi no nango, sikla bwkha, udila chakha, udila chakha, salsa nukya khe no. Salsa nukya khe no. Risi no nango, risi no nango, risi no nango, kobor wajao, aha kobor wajao. Salsa bai jibon amtwi ya. Jodi salsa bai je borok duniyani tamo sanai je duniyani jesphang tong thung, je borok thwiwi phano hamjaknai rok phano salsa phano nukyawi ubui risi nango, risi nango, udila chao, kobor chao le abo le wngya hai se, abo le wngya, abo le laikha. Gana wngwi mano, tophano unexpected. Salsani bagwi le phui. Ba, borok ni market mwsako video o se. Sikla bwkha, udila chakha, salsa nukya khe no. Risi no nango, risi no nango, kobor wajao, aha kobor wajao, aha kobor wajao. O bwkha nono. O bwkha nono, o bwkha nono rwui rwsukha. Kubui, kubui. O bwkha nono rwui rwsukha. Kubui, kubui. Bwle mwsaka bwle hit khe. Nono rwui rwsukha. Kubui, kubui. Kubui Kubui ka Simon and Sriti, singer Manik Debbarma, Jesmi Debbarma. Lyrics Manik na. So finally video paikha. Je freestyle ma tanglai nai. Chega naitra paithaka. Ofo, kolom thangkai si. So guys, finally video paikha, norok bahai nangjakha comment khaisadi, thanda babe comment khaisadi, misti babe khe, tei plus video chajakha like khaidi, tei plus comment khaidi, thanda babe comment khaidi, tei plus belai no hambai norokno video no puila simi paithak nai tongmani bagwi. Hwnkhe bisi kok sai kwrwi, just o music video ni bagwi thaini thaini kok salainai. A jaga o bini kwkhrang dress jaga o oino color dress hwnkhe chakhamu pink rok phano jesphano kaisa. Yakha ba kwkhrang dress ni bagwi background uklogo su twi simi waterfall simi kwlai tongo. Yang yang kwkhrang bwlai. Hwnkhe kwchar khe waterfall kwlai tongo. Hwnkhe a jaga bo. Hwnkhe bini object kwkhrang kaham wng tongkha, amtwi khe sijak kamo. But abo kunu ya abo boro joto jaga aswk perfect khaimana no. Do abo kunu ya abo ani motwi sa, ang ani motwi sao no kunu hamya ta babi ani motwi sao. Mane abo amo hai hwnkhe tebo hai ta. Abo kaisa ang kisa tam hangjakha tei joto thik thak je gani beat je chengmani tei plus je kokthai rok belai ang kaisa kokthai tam nang sao abo just for entertainment abo rok aswk serious ta nadi kunu ya abo rok. Just for entertainment. Tei o dance step, belai dance step rok kwtal kwtal kok, belai dance step kwtal borok je swag khe mwsakha je beat bai je follow khai je swag tangkha mani pura mwsakha mani mwsakha tei plus borok no onek jaga o nugo ang perform khaima rok like, nini like tamo sanai omo hai kwbangma program rogo perform khaio borok tei plus nini superstar rogo masing rogo hwnkhe nugwi mano borok no aboni bagwi bong dance step rok belai ni kwchwng tei plus belai ni movement pura kwrak. Pura twng tang bwrwi to je swag khe je misti thanda bai bai je trang trung je mane thanda ang tongmai ang hai khe but misti hai se thanda bai bai. So tei se hai hai belai na hambai, belai na hambai, belai na hambai tei plus 10 second like khai kong like khai di ta aro follow khai di tola description link jak tongo Facebook page tei plus ani agini reaction playlist khaijak rok kwbangma kok sa kha tini belai interesting khai tei plus phari tei se hani malai friend next reaction na belai interesting tei belai na fun khe tei kisa kwtal new fresh music video bai tini bagwi sinai so signing off for the day, let's go bye, see you again, dal sida moro miss dal chana.